назарларыңызда Румыниялық әулете пас асаратындығын жеткізді. Бұл жоғары көтеру арқылы Пападюктің әулете пасы және қақпаға соққы бағыттады. Есеп 1-0. Есеп 1-0. Тамаша стандартта гол соққан Ертіс. Міне Амилош Стаменкович, құрмет көрермендер, 4-3 нөмірді өнер көрсететін Ертістің қорғаушысы. Ең керемет те пасын атап өтуімізге болмас. Міне қараңыздар, жіберіп қойған екен. Ал Евгений Боровик болса шарасыз күйде қалды. Бұл жерде бізге Сергей Ткачукты көрсетсе екен. Осы тұста үш матч қатарынан өз қақпасын қорғаушы ұстап келе жатыр.